Tratamiento para el bruxismo. Mi nombre es Juan Castro, especialista en temas odontológicos. Muchas veces los pacientes acuden a la consulta, tienen bruxismo y no saben qué hacer. Hoy les traigo las herramientas para el tratamiento del bruxismo. El bruxismo es apretar o rechinar los dientes. Ocurre por mala mordida o estrés. Generalmente la población, la mayoría de las personas, sufren estrés y el bruxismo entonces se desencadena en un apretamiento y rechinamiento de los dientes que van a causar un deterioro de estos. El bruxismo se clasifica en incipiente, moderado, avanzado y severo. Es así, por ejemplo, cuando está empezando, que está a nivel incipiente, generalmente para personas jóvenes que pueden empezar en los 18 años. El bruxismo generalmente se les manda una placa que puede ser suave a los pacientes, porque el bruxismo está en un nivel incipiente. Cuando ya está en un nivel moderado, quiere decir que ya está ocasionando desgastes en los dientes, está ocasionando que la parte de las raíces del diente se puede empezar a destapar, lo que vulgarmente llamamos cuellos destapados. Empieza a ocasionar algunas microfracturas o algunas líneas que se le ven al diente en la parte de adelante, que es lo que se conoce como microfracturas dentales, y esas líneas verticales de fractura van a ser consecuencia de ese bruxismo. Eso es lo que generalmente llamamos un bruxismo moderado. Para ese bruxismo moderado ya estamos utilizando otro tipo de placa funcional que puede ser un poquito más rígida. Cuando ya el bruxismo es avanzado o severo, quiere decir que está causando un deterioro de los dientes, está fracturando las calzas, ya está alterando la función masticatoria. El paciente puede llegar a presentar un dolor articular, un dolor facial, una fatiga. Para esos casos se utiliza una placa de bruxismo y también le podemos combinar con una aplicación de una toxina que se llama aplicación de toxina botulínica o Botox, como normalmente se llama. Si el paciente relata dentro de sus síntomas que tiene dolor, cansancio, fatiga en la parte de los músculos de la cara, generalmente acompañamos de estas terapias de relajantes musculares, paños de agua caliente y unas terapias que pueden ser con masajes o no, de acuerdo al grado de bruxismo que tenga el paciente. Por esto es muy importante que cuando los pacientes vean sus dientes desgastados, no se queden en sus casas y simplemente acudan al odontólogo, quien es la persona encargada de decirles, miren, necesitan este tratamiento y esto es lo que vamos a realizar para evitar un desgaste y posteriormente un deterioro de los dientes a largo plazo. Para el bruxismo es muy importante tener en cuenta que hay tratamientos o terapias paliativas. Por ejemplo, un paciente que viene con un bruxismo severo, con un cuadro de dolor miofacial, es muy importante enviarle masajes relajantes, medicamentos de relajación muscular, medicamentos antiinflamatorios y el uso de unas placas especializadas, ideales solamente para ese tipo de bruxismo. En el mercado no solamente hay un tipo de placa funcional para el bruxismo, existen muchas. Hay suaves, rígidas, semirrígidas. Hay unas placas actuales que se llaman placas dual laminate que vienen en el interior suave y en la parte superior un poco más rígida, que son ideales para pacientes que sufren bruxismo moderado o severo. Entonces, lo que yo les quiero decir para concluir, existen muchos tratamientos para el bruxismo y debe hacerse una terapia completa combinando toda esa serie de elementos entre medicamentos, terapias y la placa funcional para que el paciente logre un éxito en su tratamiento. Recuerden suscribirse a nuestro canal, darle like y les traigo esta información porque tu sonrisa es lo más importante.